Joven sira ne'ebé hadi'a telefone iha Jardim Largo Lecidere husu governu atu kria fatin. Joven hirak ne'ebé daudaun ne'e okupa hela espasu públiku iha Jardim Largo Lecidere, hodi halo atividade negósiu hanesan hadi'a telefone, nu'udar fonte rendimentu ba grupu estudante hirak ne'e, hodi sustenta família uma laran no selu eskola. Entre joven hirak ne'e maioria estudante no balun foin gradua husi universidade. Skill ne'ebé sira hetan aprende husi xineza sira, ema Indonézia no balun aprende husi internet. Tanba ne'e joven hirak ne'e husu governu atu kria fatin ba sira, nune'e sira bele hala'o atividade refere ajuda ekonomia família uma laran. Ami nu'udar joven ne'ebé Timor hanesan mós parte ida halo investimentu ba ami-nia an, ami hakarak husu governu ba buat sira ne'ebé mak hanesan timoroan bele ona atu investe, hanesan ba iha governu ida, nonu governu ne'e bele kria azilu foun, atu nune'e fó oportunidade ba joven sira atu bele halo investimentu, hodi taka ba iha ema estranjeiru sira atu nune'e labele halo kompetisaun ho ami tanba ita hatene katak timoroan mós ohin loron bele ona atu utiliza kona-ba teknolojia ne'e. Ne'e hanesan la'ós liuhusi kursus ruma lae. Ami hanesan be aprende husi hanesan YouTube. Ami nonton husi YouTube. Entaun ami koko hanesan aprende, ami koko ba buat ne'e hanesan hasil duni ne'e mak ami hanesan durante ne'e ami hadi'a rasik. Ami husu liu ba governu atu nune'e hanesan kria netik hanesan fatin ruma ba ami, tanba ami hadi'a iha fatin ida-ne'e hanesan fatin be, hanesan fatin públiku, hanesan jardín. Ne'e mak ami hanesan juventude, duké ami hamosu de'it hanesan problema, dala barak ne'e hanesan problema ba juventude mak barak. Ne'e mak ami hanesan halo netik atividade hanesan ne'e, ami husu liuliu ba governu atu nune'e kria netik kondisaun ruma ba ami, atu nune'e ami bele hala'o ami-nia servisu hanesan ki'ikoan sira hanesan ne'e. Husi ami-nia inisiativa rasik, kria hodi ba ami liuhusi YouTube, depois ami ho inisiativa hodi loke ida-ne'e. Ida-ne'e loke tanba parte ida iha Timor kampu traballu mós la iha, ami loke iha fatin ne'ebé mak ami kria ba mós la iha. Entaun ami haree fatin ida-ne'e hanesan fatin ne'ebé sentru ba iha ema hotu mai. Entaun ami mai iha ne'e, mai ne'e hodi loke, i depois ida-ne'e mós bele fó sustentabilidade ba ami, atu nune'e bele selu ami-nia eskola, i ne'e mós selu ami-nia kos. Ida-ne'e seguru, sente seguru uitoan tanba iha ne'e mós fatin di'ak uitoan hodi ami atu loke ida-ne'e, maibé parte husi governu seidauk iha atu mai iha ne'e, hanesan mai haree ami-nia fatin seidauk, ne'ebé ami husu ba governu atu nune'e bele loke fatin di'ak ida ba ami, i tau fatin ne'ebé dignu ba ami hodi ami bele hala'o ami-nia moris tanba ami mós nu'udar sidadaun ida, kampu traballu menus tebetebes. Rendimentu ne'ebé joven sira hetan kada loron entre $10 to'o $30. Ekipa kobertura GMN.